Muri bande? Jewe. Ma spaghetti. Amahoro amahoro. Karibu. Ma spaghetti. Mbega hari akandi kazina wahora wiyita ngo kubuhitsi. Esteba. Kuvuga nitwa Esteba Maspaghetti Sprite. SMS Rokometi. SMS rokomete. Mukeke umwe mu kiyaga ca Tanganyika. Mu Mukeke umwe mu kiyaga mu kiyaga ca Tanganyika. Ma spaghetti. None mugenzwa n'amake. Ukuri n'amahoro. Atari amahoro. Ni amahoro atari amahoro. Era. Mva mu isanzwe harya ahantu naba. Burya nagize ibibazo birebire nyene mbwa vyageze aho bidashoboka nyene baranyiruka. Burya mama yari yambujije no kwiga ndahagarika ishure. Kuvuga udukorwa twose two mu rugo nico nadukora no gukoropa n'impuzu zose namesura sinavangura. Mbwa rero aguma hagera igihe ansaba amahera ngo sino ngo niyoguma nsumira ndi umuntu w'umugabo. Ngo ntegerezwa nanje kuza ndacanga ngo mu vy'imfungurwa. Amara ko kwigura imfuvyi. Kuko ngo ntaco womarira umuryango. Ngo nindeke abana bafise abavyeyi biga. Ndahagarika kuko atakundi nari kugenza. Hama mbaho nca nsigara nkora udukorwa two muhira, kuvuga udukorwa twose two mu rugo nije nadukora. Kuvuga nije nakoropa, nije nateka, nije noza ivyombo, nije namesa, gusuma vyose vyose kuva ikintu cose nije nagikora. Mugabo rero kirenze ivyo ahora aca nsaba amafaranga y'irasi kandi niriwe muhira azi ko nkora udukorwa two mu rugo. Rero hageze igihe ambwira ko yandambiwe. Kure nambwiye ngo nakuze ngo nimbe ntangirasho nk'abantu. Namwe ati none ko nirirwa nkora utwo mu rugo naranoyakura hehe. Burya iyo ntambara ndayirwanya imyaka myinshi. Rero hageze igihe ambwira ati ngo arambiwe no kumbona, nca mfata ingingo yo kunyiruka. Ariko ico guheba ishuri iyo ukivuga n'ukuri. Musanzwe natinye sinteranye umuryango ngo uhave ucana nk'uko ubwanje ncanemera kubibamwo uko. None kuko abantu baraba babi kabisa, utanga irasiyo ni ukora ibikorwa vyiwe vyo mu nzu, ni wusubirira umukozi hanyuma Yambwiye ngo naco ndiko ndamwinjiriza ngo nta n'igihumbi abona ngo cinjire. Hanyuma ayo yahemba umukozi yarakiye guhemba wewe. Naje kwari ukurya gusa no kuronka aho nkika umusaya. None wumva utinjiza wasubiriye umukozi ugata n'inuza Kandi n'ishuri. naho nyene sinarya ivyo bariye misi yose. Rimwe na rimwe batetse inyama sinarya, cane cane nk'iyo batetse akabenzi. Nukuri aho sinigera nkora ku meza. Batetse akagurube ntiwakorako. Oya, aho sinakorako kwera. Mugabo we none warabimubwiye? Oya, mugabo naratinye kubimubwira nyene kubera ntibave bajyana mu rugo. Urya mugore aragowe. Mugabo gusa umusi anyirukana kubera anyirukanye ejo. Hirya y'ejo. Umugabo yarabibonye naragerageza kwa mama camubwira ngo vuga ngo namba ngo ari wari umugore wawe ngo asigare aha je nsohoke. Nagiye mbona atora ivarize. Umugore n'igitega kabisa. None urumva agusaba amarasiyo kandi wumva ibikorwa ari wowe wabimukorera wasubiriye umukozi. Amaze gutora ivarize asohoka umugabo yaciye ati mwana wa mama rangurura akayira ugende umubisi nyokorome. None urafise nimero za nyokorome? Ndazifise. Simpenda. Ndazizi mu mutwe kuko agatelefone kanje nakibagiriye. Simpenda muhamagara. Ni soixante. 478. 512. Gusa ntimumubwire ko ari je nako ndababwiye ko yanyiruka kubera yomara urya mugabo yashavuye rwose nawe nyene. Muhungu. Sa. Uko ari gukora? Gute? Urashobora ku urumva usaba usabira n'abandi, wowe uzi utapoza ikibazo c'iwawe. None urumva watanze amantuze nyamanimero. Je nizanye jenyine no kuri. Mungu, we niwe bwatora telefone yanje ngo uzihindure? Oya. None aba bantu, none bandi bavuze ikibazo nk'ico ufise n'ibiki? Kuri je nta. Oya, be mureka kuza mugomba gutega imitego abantu. Wewe urazumikiye ibibazo ufise, ingorane ziwawe, kubera abandi rero musangiye ivyo bibazo mwavuganye. Ni kuri je nta bandi twavuganye. Masipaketi. Sa. Jese mara nkunda umuntu abesha, cyangwa ubeshe kuri jewe byose ubuhejeje kubisipurima ubu bifuse. Ni ngoro ya Mungu, je nta bandi ba. Reka gushenga Imana. Urashobora kunega imitego, kumbe wagize agatego, ufata abandi bantu musangiye ibibazo, uriko urabona nimero kugira ndabatelefone mwarashe n'amayinite y'iwanje, amasupageti. Ni kuri nta bandi bantu je na. Abantu telefone bagasabwa ngo muradutunga, nka cankupa ndabatunge. Bavuze ngo muraba. Ngo muradutunga, nciye directement ndamukupira. Ni kuri je nta. Wewe nyine uje gusaba ibibazo by'uko ndagutunga, iyo waba bakwirukanye mu gucuma n'inimero ngo z'abandi ndabatunge, ntunge n'isoko. Oya, aha ni mw'isoko, ni uko ukora nk'amasupageti. Ni kuri je nta bandi bantu twavuganye ahubwo. Ni abandi bantu. Ndaba ko mutuba. Ndazigira n'umwe nyine wumve ko atavuga ngo muradutunga. Mwihenze nimero. Ngo muradutunge kandi rero si umwe, urumva yavugira abandi benshi, yavugira benshi ngo muradutunga. Ciye ndamukupira ko ibyo byo kumutunga ataririrwa aragira uko ni gukora. Rero bwa bundi wumvise ibibazo akubwira ati jeshike ndamubwire sipasiyo nivugire cenyene, wumva watanze n'amanimero. Ni kuri je nta bantu nazihaye. Ni abantu nazihaye se? Nguyu navuze ngo muradutunga. Raba ko mwagize soixante. Ngo muradutunga. 61 478 500. None izi niyi? Je gusa nambagombye kuntobera nyine kugira mbure aho. Musaba gutungwa muri benshi. Kuri je usanga agombye kuntobera ko je nta na kimwe nari namubwiriye. Usanga agombye kuntobera kugira gusa nyanyiritse mbure aho, kandi aho usanga ari umugore we wayitabye. Kandi urumva Usanga ari umugore we wayitabye. Mbwiza ukuri ko atari ijwi ry'umugore. Umugore we ni igitenge. Muratsinanye nyene. Umugore we ni igitenge, usanga ari we agombye kutonona ambutse jeho nari nisaba inda. Ewe spasiyo kweli. Ya mugore we ni igitega niwavyononye. Mbisire rero ndakize ngo muradutunga, tsinda n'amayinite yanje ayo twaye twarayo kweli. Ubona supasu. Ujya mugore. Namba wumvise ijwi ry'umugore Ni byose umugore. Ntiwabigize aho usanga yumviye ati kagahungu masupageti ntahandi karanguruye atari kwa ekosipasiyo nuvo modere kagiye gusaba inda, arayumvira ko nogira, usanga yumvira ko uzoca ino shamburete nkayibamwo ndumva. Aho rero uwo muhungu. Sawa. Jewe umaze kunshuhurira ko abandi bantu, jewe komeze, jewe ari uku nuku, ari uku nuku. Jewe rero harya namba ari kubera nabaye i Burayi imyaka myinshi cane, meze nk'umuzungu. Aha rero nawe ko unshuhuriye ko abandi ntunga. Noya no. Nari nemeye kugutunga, mugabo rero maze gutelefona bagaca umva n'ikigwi cabo, siniriwe ndababaza ngo muri bangahe. Nciye ngo avuye kuvuga ngo muradutunga, ubwo nyene nca ndakupa, siniriwe ndabaza ngo muri bangahe. Haguruka rero nawe, urumva ngaha nta ndari iwawe ihari. N'uwo mugore byose abigize kuko ndaza aho usanga Oya. yavuze ngo Tuvane ko jewe usanze afise uko umaze ko nawe nyene agomba kuza. Umaze kuvuga kugira kumi nimero z'abandi bantu aho byose. Jewe urazi rero ikintu ngomba nkora, nari ndahabaye imyaka 2 atanampemba, ereka ngende uzora jenzo vy'uwampemvye agomba yanyicira, uzabona ingene agombye kuntobe ngo muradutunga, kandi je nizanye jejenye utelefone ace yitaba, ngira arazi nuko. Yari umwe ko wumva yavugira n'abandi. Sha werindiye. Wewe tera ugenda, muga Imana iranamfashije, ubuzima butsimbe kongeramwo uwundi muntu uzuzana n'amanimero y'abandi bantu nabo ngo ndabatunge. Genda na kare wonaniye, akananira umugabo kananira n'uwundi. Yo ni Imana igomvye gufasha Jesipasiyo.